Bener juga ide lu. Ini baru yang namanya anak buah. Boleh si anak sultan. Langsung kita kerjain. Ayo. Badai. Bangun, serang, badai. Kasihan. Nek nyong tak pikir-pikir ya, demam berdarah kue bahaya loh, gawat banget lu bakal Nek. Habis itu dia panasnya tinggi, terus keluar darah, masuk ICU, nggak lama lagi. Ini bagaimana sih, orang lagi sakit bukannya tolongin, malah ketawa-ketawa, dijadiin bercandaan lagi. Istighfar. Apaan sih lo? Jangan sok bela-belain anak maling deh. Ingat ya, awas jangan sekali-sekali lu injek rumah dia. Mau alasan jenguk kek, besuk kek, kagak boleh. Ntar lu ketularan. Udah cepet ayo. Mama kek, Pe jadi khawatir sama si Entong. Kenapa? Khawatir. Lu jangan sok-sok khawatir perhatian segala ya. Awas kalau gua denger lu sampai besuk si Entong, lu lihat lu ya. Mampus lu. Iya. Gua pasung beneran lu. Ayo cek kayak gue mau kayu melasi lah anaknya gila. Ayo ayo kau pasung. Ayo cepet ya. Yuk. Yaudah, Adul sama Bang Topan pamit dulu ya Pak Ustadz. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gak bakal ketemu tuh anak nyari jambu. Emang kenapa? Jambu mela, mana ada jambu mela? Itu bocah cadel Pak Ustadz. Jadi kagak bisa ngomong N. Itu merah, bukan mea. Ini serius nih, Sintong kena demam berdarah tuh. Yuk kita nengokin yuk. Ayo Pak Ustadz. Ayo jalan yuk, yuk. Hehehehe. Lu main buang-buang aja lu. Ya, ngapain sih ibu-ibu masih pada beli gado-gado di warung ini? Ayo kita bilangin nih, daripada dia ketularan kan kesianan. Udah tahu warungnya banyak virus, jorok, kotor. Iya, kalau mereka pada sakit gimana? Emang kagak usah lah. Ih, masih pada mau aja beli gado-gado di warungnya Fatimah. Rumahnya Fatimah itu jorok, kotor, banyak virus. Nggak tahu ya, kalau anaknya aja sakit DBD. Mak, kenapa ngomongnya kayak begitu sih? Emang udah begitu kenyataan. Lu nggak percaya? Tanya. Sakit nggak anaknya? Emang bener Po Sintong sakit DBD? Belum tahu sih Po DBD apa enggak, tapi emang lagi panas. Tuh kan, bener nggak? Tuh kalau panas sebabnya apa? Virus. Udah Fatime, lu kagak usah tutup-tutupin. Kagak kasihan apa ame warga-warga kalau ketularan. Lu mah otaknya bisnis mulu. Jangan ngehasut warga kayak gitu, Ama. Gedes. Bekayune aja jahat nih bisnis kayak kue, aja curang. Kan lah si wong-wong kie korbane. Pret. Iya Po, nggak jadi beli Po ya? Iya nggak jadi. Nggak jadi Po ya? Duitnya balikin Po. Duitnya balikin aja. Masya Allah, jangan terlalu percaya mulutnya Polela. Iya, pinter lu Pade. Mau dibeli nggak jadi, mau dibalikin. Padahal Eke udah gula. Polela kenapa sih kata-kata yang keluar dari mulut Empon tuh selalu yang jahat-jahat? Pakai fitnah Sintong DBD lagi. Lah, emang iya. Panas, kena virus, belum malu jorok, ya kan? Mau cari duit aja kudu ngulek dulu, baru bisa makan. Misi, ayo mau lewat. Nah, tungguin Mbak Yuna. Fatime, Ipe minta maaf ya. Mau udah ngehasut warga, jadi pada kagak beli deh. Gak apa-apa, Peh. Maafin, Pak. Kamu mau kemana, Pan? Topan mau nyari jambu merah buat Bang Entong. Soalnya Bang Entong sakit DBD. Kenapa kamu nggak beli aja, Pan? Duitnya nggak ada, Ling. Gimana kalau jambu bijinya ambil di kebun engkong aku aja? Emang boleh, Noy? Iya, boleh. Ayo. Ayo, Bang Topan. Ayo, Bang. Ayo. Ini beneran kita gak izin dulu. Udah tanggung jawab Kinoy. Kan Kinoy kesayangan Kong Ay. Lagi pada ngapain tuh? Wah, Dia lagi ngambilin jambunya Kong Ali tuh, Bos. Ya elah, jambu segitu aja pakai manjat. Kita oyak-oyak aja, Bos. Wah, bener juga ide lu. Ini baru yang namanya anak buah boleh-boleh si anak sultan. Langsung kita kerjain. Ayo, ayo, ayo. Badai! Badai! Apa juga bisa? Manjat! Bangun! Serang! Badai! Tinoy! Ngapain lo ada di kebun kong lo? Jangan bilang lo mau nyolong jambu gue ya? Wah, keterlaluan lo. Kagak izin, kagak apa lo sembarangan ngambil jambu gua. Aduh! Aduh! Wah, bener nih. Codot gua ngapain di pohon gua? Waduh, enak bener lo yang ngambil jambu gua ngomong-ngomong ya. Maaf, Kong. Turun, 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 turun. Turun. Iya, Kong. Buruan turun. Biji jambu ngambil jambu gimana sih? Turun. Turun lo pelan-pelan. Turun. Ah, bocah bangor banget. Ini lagi siapa suruh lo ngambil jambu gue? Nggak izin. Maafin Kinoy, Kon. Kinoy cuma bantuin teman. Kakaknya sakit, DPD, dan dia gak punya banyak uang untuk beli jambu. Ya tapi tetap aja lo kudu izin dong sama gua. Jangan main ngambil begitu aja. Ya biasanya engkong pelit. Sembarangan lo bilang gua pelit. Ini lain soal. Kalau emang buat nolongin orang, gua juga bakal kasih. Tapi tetap kudu izin. Bener. Lo emang buat nolongin siapa tuh? Siapa yang sakit? Iya, Kong. Bang Tong lagi sakit. Oh, abang lo sakit, Sintong? Iya. Ya boleh sih. Lo semua boleh ngambil nih jambu gua boleh. Tapi ada satu syarat. Bare-bare senang Sultan jadi jelek. Nih, gua kehilangan batu sapir biru nih tadi. Wah. Ya, nggak tahu nih di mana nih. Tahu di kebun ini, nggak tahu di dalam rumah nih, nggak tahu nih. Wih, lumayan banget tuh kalau kita temuin. Terus kita jual, kita bisa dapet mainan yang banyak. Wow, makanan banyak. Wow, kita enak-enakan, sedangkan mereka dihukum. Enak-enakan. Wah, pada sekarang Sultan emang idenya cerdas banget. Ah, sakit. Makanya lu cari, ya semuanya lu cari. Kalau sampai ketemu, nah gua hadiahin nih. Ini jambu bebas lo ambil. Tapi kalau nggak ketemu, karena lu berdua sama Kinoy lu semua nih ngambil nggak izin, lu dapat hukuman dari gue. Lu harus bersihin tuh semua sampah deket rumah gue nih, sama nih kebun nih lu bersihin nih. Gimana, lu mau nggak? Mau. Ya udah mulain deh sekarang deh. Ayo ke sana, Ling-ling sama Kinoy ke sana. Aduh. Ngapain sih? Kinoy, ganggu Adul aja. Rin, udah ketemu gak cincinnya? Belum nih, dari tadi aku cariin nggak dapet-dapet. Udah ketemu belum cincinnya? Belum. Ya udah kita cari lagi yuk bersama. Ayo, yuk. Kita cari tempat lain aja yuk. Ayo, Lin. Iya, jadi pemirsa Memet Dehel, segitu aja dulu vlog Memet Dehel. Nih kayaknya konten jalan-jalan ke Zimbabwe-nya harus ditahan dulu nih. Karena ada masalah ekonomi. Tapi tenang aja, tiap harinya Memet Dehel bakalan ngasih konten-konten menarik lainnya dan otomatis jangan lupa subscribe dan like. Bye-bye. Ini gara-gara Mama Ake nih. Gue kan pengen berkarir sebagai turis blogger, turis vlogger yang jalan-jalan keliling-keliling kota dan dunia. Masa iya minta 5 juta aja kagak bisa? Kagak nyupport anaknya nih mama nih. Aduh. Bang, bang kapal maling-maling bambu. Ikut, ikut, ayo ikut tuh bang, ikut tuh bang. Ya udah nggak ikut tuh bang lagi. Tebang, tebang, tebang. Ono kan orang gila yang biasa depan rumah gua ono. Kayak gigit apaan tadi ya? Mas-mas gitu. Tebang tinggi, tebang. Kalau rezeki gua nih, tuh pasti cincin emas tuh. Bisa buat jalan-jalan ke Zimbabwe, buat bikin konten keliling-keliling kota, keliling-keliling negara. Nih gua kejar nih orang gilanya. Tebang, Cil, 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 cil. Sini. Lo biasa depan rumah gua kan? Lewat kan lo? Nah, kenal gua. Tadi lu ngajakin gua terbang. Memet Dehehel. Pengen ikut terbang. Bang, iya terbang ke atas. Tapi ada syaratnya. Itu cincin buat gua. Itu. Iya. Terbang, terbang. Ikut. Iya. Terbang. Ya udah, sekarang itu cincinnya kasih gua aja ya. Lu kan nggak butuh. Buat gua ya. Mau kemana lo? Mau kemana lo? Sini lo. Mau kemana lo? Terbang. Bener-bener nih orang nih ya. Bang Topan, kali kemana lagi nih cincinnya Kong Ali? Stop! Ini nih yang bikin badai-badai sanak sultan bentol-bentol sampai jelek kayak gini. Mendingan lu berdua tangkap tuh bocah. Tangkap! Bagus. Bos, enaknya kita apain anaknya? Karena dia udah bikin kita bentol-bentol, mendingan kita bawa ke sarang tahun biar dia bentol-bentol juga kayak kita.